Lyon en 1793. Malheur à ceux qui mettent le divin flambeau de la liberté entre les mains d'un furieux. Ce flambeau n'éclaire pas, il brûle. Il réduit en cendres les campagnes et les villes. Schiller, traduction de Camille Jordan. Qui les a vus franchir la puissante limite? Comment de nos soldats ont-ils vaincu l'élite? Ces nombreux bataillons de guerriers inconnus, jusqu'au mur de Lyon, comment sont-ils venus? Quoi? Déjà leurs coursiers s'abreuvent dans le Rhône, et des feux ennemis le cerclent l'environnent. Mais non, tous sont français, assaillants, défenseurs. Je vois sur les deux camps flotter les trois couleurs. Là, proclamant ton nom, aux libertés chéries, l'écho répète: allons, enfants de la patrie. Ici, mourir pour elle est le sort le plus doux. Français, au nom du ciel, qui donc combattez-vous? L'un répond: la révolte, et l'autre: l'injustice. Ô peuple, de tes chefs ignorant l'artifice, et toujours abusés par des mots généreux, tu crois agir pour toi, tu n'agis que pour eux. Lyon, est-ce bien toi que la France abandonne? Toi, la plus belle fleur de sa noble couronne? Toi, qui de ses rivaux fixe l'œil envieux? Mais de quoi punit-on ce peuple industrieux? D'une liberté sage, adorateur sincère, qu'il a su conserver même au jour de Tibère? Qui, paisible mais fier, chérissait à la fois et son indépendance et le nom de ses rois? Naguère il accueillit, au même esprit fidèle, du pouvoir et des droits l'alliance nouvelle. Mais au bruit des forfaits, ce peuple épouvanté s'étonna de frémir au nom de liberté, brisa ce nouveau joug et d'une main hardie repoussa de son sein le meurtre, l'incendie, et flétrissant chalier d'un juste châtiment, renversa de la mort le fatal instrument. Lyon, voilà ton crime. Un Sénat sanguinaire, son espoir déçu te promet le salaire. Pour le rassasier et de pouvoir et d'or, que de sang a coulé, que de sang coule encore. Et ne doit s'arrêter qu'au jour où des supplices, les témoins seront tous victimes ou complices. À ces décrets de mort, Lyon a résisté. Lyon, tu périras, ton arrêt porté. Les tyrans, soldats ravis à nos frontières, ont dirigé vers toi les phalanges guerrières. Des récits mensongers allument leur fureur, et d'une indigne cause ont flétri leur valeur. Immolant au désir d'une aveugle vengeance, la gloire, l'intérêt, le salut de la France. Quoi donc? Subirez-vous une homicide loi? Levez-vous, citoyens. Lyon, réveille-toi, que des périls communs arment pour ta défense, le riche et l'indigent, la vieillesse et l'enfance. Des ennemis pour vous naissent de toutes parts. Levez-vous, levez-vous, courez à vos remparts, défendez vos foyers, vos épouses, vos mères. Citoyens, levez-vous, et que vos adversaires, surpris d'efforts si grands et de si lents succès, sentent que devant eux sont aussi des Français. Cependant la jeunesse, en ardente cohorte, à la voix de Précis s'élançant vers les portes, en défendra l'abord. Plus calme, au-dedans, s'assemblent des vieillards les bataillons prudents. Ils surveillent sans bruit, nocturnes sentinelles, des ennemis cachés les trames criminelles. Et d'une habile main, l'intrépide ouvrier, loin du métier oisif, serre le bronze guerrier. Digne de tous, enfin, magnanime, active, les femmes, oubliant leur faiblesse craintive, parcourent des blessés l'asile douloureux, et leur tendre pitié se unir auprès d'eux, au remède puissant une douce parole, au soin qui les soulage un mot qui les console. Ce sont elles encore dont l'œil audacieux suit le globe enflammé qui traverse les cieux, et, signalant au loin sa route flamboyante, dirige par leurs cris la pompe prévoyante.
Celle-ci, qu'inspirait la Vierge d'Orléans, écoute de leur cœur les belliqueux élans, s'arme et, l'assiégeant, au milieu du carnage, a méconnu leur sexe en voyant leur courage. À la commune ardeur, l'enfant même soumis portait d'un faible bras les boulets ennemis. Près du fleuve, la ville à sa perte exposée s'ébranlait sous les feux de la rive opposée. Là, d'hiver en hiver, lentement amassés, les fils de la forêt, de leur tronc entassés, formaient un surrempart, où les reins formidables, sans relâche, lançaient la bombe infatigable. Ce danger, dit précis, doit cesser aujourd'hui. Pour un noble projet, lui faut un appui. Déjà son œil le cherche et sa voix le réclame. Qui de vous, Lyonnais, ira porter la flamme, embraser ces chantiers si funestes pour vous, et montrer l'ennemi qu'il cache à nos coups? On obéit trop vite. Un essai téméraire de ses desseins secrets instruit son adversaire. Au regard de précis, qu'alarme un tel revers, le rançon et du geste soudain se sont offerts. Ses vœux seront comblés. D'une audace naissante, l'ardeur a coloré leur joie adolescente. Rien ne les intimide. Ils sont dans l'âge heureux, où l'âme encore ouverte aux pensées généreux méconnaît les périls et ne voit que la gloire. Des périls, et si un seul vive dans leur mémoire, ô lion, et pour toi, fiers d'exposer leur jour, ils bravent les conseils, dédaignent les secours. Impatient d'agir, l'instrument de ravage qu'un démon destructeur inventa dans sa rage, le tube incendiaire, au vol fatal et prompt, sous un étroit lien presse leur jeune front. Tous deux plongent au fleuve, et, d'un bras intrépide, l'un et l'autre l'envie fend de son cours rapide. Leurs amis, cependant, les larmes dans les yeux, tremblants d'avoir reçu leur éternel adieu, écoutent sur la rive, immobiles et sombres, chacun des bruits légers qui traversent les ombres. Et tous, malgré la nuit, sur le fleuve penché, tiennent au bord lointain leurs regards attachés. Soudain, un feu rougeâtre a coloré la nuit, et des cieux tout à coup embrasent l'étendue. Le succès est certain, et les jeunes héros, fiers d'avoir réussi, s'élancent dans les flots, bravent du plomb mortel la teinte meurtrière, et touchent triomphant la rive hospitalière. Lion, avec transport, les a revus tous deux, et quand sa main offrait à ses fils généreux le prix où leur valeur avait droit de prétendre, d'elle, ils n'ont accepté qu'un fer pour la défendre. Mais à leur simple nom désormais est lié ce noble dévouement qu'eux seuls ont oublié. Ah, si ma faible voix les pouvait tous redire, que de faits glorieux animeraient ma lyre. De tant des citoyens, vains et sublimes efforts, tandis qu'ils s'opposaient, sans désarmer le sort, l'union à la force et le courage au nombre, on vit 60 fois le jour remplacer l'ombre. Mais leur toit s'écroulait sous les feux dévorants, mais la mort sans relâche éclaircissait leur rang. Tout leur manque à la fois, et la faim menaçante soulève au milieu d'eux sa force pâlissante. Le Rhône semble fuir de ses bords désolés, lui-même aux assiégeants, dans ses flots écoulés, il ouvre un gué facile, et son onde tarie, ainsi que la fortune, a trahi sa patrie. Cédez, le ciel le veut. Cédez, triste Français. Vous luttez vainement, vos maux sont à l'excès. Fuyez, allez chercher quelque lointain asile. Lyon, tes enfants, une moitié s'exile. Que dis-je, cet exil, ils ne l'atteindront pas. Le meurtre et la vengeance ont volé sur leurs pas. Cachez-moi cette fuite sanglante. Mais au mur de Lyon, le deuil et l'épouvante, avec ses oppresseurs, sont entrés à la fois, et règnent avec eux au nom sacré des lois. Du sourd et probateur, ils marquent leur conquête. Déjà, pour satisfaire leur rage secrète,
Les murs trop lentement tombent sous le marteau, trop lentement s'abat l'homicide couteau. Pour des forfaits plus prompts, la mèche est allumée. Le canon part, répond la mine enflammée. La mort et la ruine à la fois ont frappé. Leur espoir, cette fois, n'a pas été trompé. Sous les débris fumants de la ville qui croule, le sang long ruisseau de toutes parts s'écoule. Et le génie altier de l'antique Albion, debout sur le détroit, l'œil fixé sur Lyon, se repaissant des mots, la France est en proie. 3 fois trouble les airs par un long cri de joie. Il n'est pas temps encore. En vain tu t'es flatté qu'un peuple malheureux, proscrit, persécuté, disperserait au loin son errante industrie. Il faut à ses travaux le ciel de la patrie. Fleuve, chant paternel, beau vallon du Mont d'Or, loin de vous, pour vous seul, il garde ce trésor. Et le premier soleil, après de longs orages, reverra ses métiers enrichir vos rivages. Tel, au penchant des monts, si d'un essaim mouvant, le toit mal assuré cède à l'effort du vent, arraché à l'abri de la ruche native, vous voyez l'habitante effarouchée, oisive, d'une aile vagabonde errer dans la forêt, et de ses doux travaux oublier le secret. Mais qu'un bras vigilant relève son asile, soudain le peuple ailé reprend sa loi tranquille. Portant de fleur en fleur un fructueux essor, dans la cire odorante il épanche à flots d'or un butin embaumé, pareil à l'ambroisie, qu'inventa pour ses dieux l'antique poésie.